My people, my people, no be small thing. Make una come see juju ekwensu, the husband gbaba, the one wey e collect husband wey e no be im own. Hey, away. She don come again o. She come begin wan show himself. Say im sabi, im sabi talk love, im sabi show love, and im sabi give am out. No be small thing. Today happens to be Father's Day o. E know say people don dey mock am back to back, front to front. She no gree know wetin she wan do again. Na im she come say, ah, with shame and disgrace, na im Judy Austin take dey do all these ones. Make people no come too dey mock am again. Judy Austin come begin dey dish out plenty things, so make people say im dey one, im dey popular. In fact, im dey there. My people, make una hear matter. Happy Father's Day to the strongest man I know. No be small thing. You are a blessing to this generation. Most people don't know what it means to be a great father. Papa wey dey talk say e no dey pay school fees, so my people, make una dey hear. You embody your rule without getting the appreciation you deserve, but you still preserve a smile on your face. You always told me that pity does not work for men, that you have to be a man and a father in all situations. Your strength should be studied. Happy Father's Day, Isimili Ojorofo. No be small thing o. My people, no be small thing person go see o, no be small thing person no go hear. Make una hear Judy Austin wey e dey gbaba husband, come still begin dey talk this one. So this one wey you come dey talk, you wan use am take tell people say na lie dem dey lie. Dem come out dey let us know say Yul Edochie is not a father. Say e no dey play the role of a father. Na only Judy Austin and the family na im dey cater for. Juju, you no go post the other fathers of your children. I tire o. Hey, no be small thing. Madam, rest. If we no talk comment section, wetin we go talk, my people? It is a blessing to you and your family, 'cause he was feeding you people with the money he was collecting from his wife and money he cleared from his children's account. Did you not hear his father said the success of their home to the wife credit before you came and buy their home? Now, wetin Pete Edochie, Pete Edochie cannot lie now, Judy Austin. He said the success of that home is May Edochie. The man cannot lie. Why you come dey talk say na Yul na im come dey feed the family of Queen May? Why are you confusing yourself? I guess na yourself you dey confuse at this very moment o. Juju, it will not go well with you in this life for tearing down a peaceful home. Blessing o, it will not go at all for this you have caused our very own Queen May. Blessing to which generation, Judy Austin, you dey talk about? Are you okay? It is to you and his family. Leave the generation out of it, because this one lack wisdom. Hey, away. Una dey see wetin we dey see, my people. Why you no post the other fathers of your children? Is it because your heart is full of bad thing? All the bad thing you have committed go soon visit you one by one. The fathers of your children, abi they no get papa ni, Juju Austin? Na wetin people come dey ask am o. Why e be say na only Yul na e begin come dey celebrate? E no gree celebrate the rest papa. Even the way she take celebrate am, my people, no be small thing. I force you to do, I must do. You're celebrating someone's husband. I pity you because you will never go unpunished. Una dey see wetin people dey tell am. Na so how strong e be. You dey right? Tell him to pay school fees for his first children. Pay school fees for other of his children of Queen May. Make e no leave the burden for Queen May alone. No be say tomorrow go come come, you come begin dey prove fathership, whereas the responsibility of a father. Judy Austin, why are you always throwing shade at the other person, at our very Queen May, playing your role as a father without appreciation you deserve? Na wow, Obasi nko doesn't deserve to be celebrated? Heartless fellow, you surely reap what you sow. Can't you celebrate Obasi when you still born children for? Ha, na wa for this woman o. Have May cried online for pity to you before? Have she said anything to you before? Have her daughter speak out about her father to you? None, even online. What pity are you talking about? You want people to support and clap for you for not staying with Obasi, who holster and struggle to send you to school, Juju Austin, which you started sleeping around there, and you got married to a married man when he's still in marriage. Like, make me to understand wetin you dey talk about. Be like say I no understand wetin you dey talk o, Juju Austin. You and your third husband, ah. Just Queen May is silent. Now una just dey see as pity. She is using her page to sign deals and make money, while you and your third husband is always throwing shade. Go reply Obasi that is calling you out to bring his children home and return bride price. Whosoever that supports you will end up like you. Now, wetin dem dey dish out to Juju o, the husband gbaba, the Ekwesu. Hey, no be small thing. Chai, this is too much. Juju Austin, what you've done? They say you destroy a home. At the end of the day, now you still be the number one person wey still come out, come dey do undo go. Juju Austin, you no get papa. No, yo, na yo born you. Make una come think am o. Na only yo na you go celebrate. We don really know now yo na the only person wey you get as your achievement. Na im be Yul Edochie. All other person you no get, you no get any achievement here on earth. Only yo, yo, yo. Wahala no too plenty, my people. Nothing wey person no go see o. Chai, na wa o. Una dey see Juju Austin with shame and all. E come out to celebrate Father's Day o. Celebrate only yo, yo, yo. Forget say e papa na im born am. If your papa no bring you to this world, according to you, where you for go see yo, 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 or Obasi, or the rest men wey you don follow? All these praises, he has been ignoring your post for the past 1 week. Trouble keke in paradise, trying hard, trying so hard to come out so relevant. Juju Austin, na wetin we dey see be this. Who wan pity am before? Enjoy the leftover Queen May don dash you. Make you begin enjoy. In fact, use am. The blouse wey you wear as usual, the one wey dey tear for armpits up and down. Ride on, Juju Austin. Nobody gets your time. Must you use this word, strongest man you know? Why is it that you always put in what they no send you? Can't you post and forget about it?